Iskrima sa atleta. Hapak, ligid, ug kamang. Uban ang mga tingog namong mga atleta na dili kay madunggan. Mga pag-antos nga kung paliton dili sa iyong bayanan. Padayon lang og dagan. Pero ayaw kalimti nga dungan tagkitan akong mga kauban. Ginabaron ko ang sige paningindom sa akong mga amiga. Sige, padayon lang yun. Pero ibutang sa aling patakan nga ayaw pangyatak sa imong mga kadula para ang kadaugan imong makuha. Wala ko problema, ana, migo, miga. Ang ako kayang kahapdos, kalisod, kakapoy, giantos, nga nahugtan o naglisod na ko ginhawa, ang singot hapdos na kayo sa akong mga mata. Sino bagay ito? Ang mga luha, sa akong mga servisyo. Ingon ani pagayod dapat? Adlaw nasa mong kompetisyon pero tughan ko mo ra pagkagubat. Akong pananaw ginalista pa ang presensya sa akong mga kaila o kaliwat. Gusto ko mo pahuway. Pero kabalo ko nga akong pangandoy dili sa iyong kaputon ug ang kinabuhi dili puro hayahay. Sa dihang mo ingon ang akong papa anak. Pahuway. Usalig sa imong kaugalingon. Tan-awa ang imong mga kadula. Dili makita sa ilang mga mata nga gitrato kanila sama sa usa ka kontra. Ayaw ka mong kabalaka. Kaya akong gihuna-huna nga ako wala nag-inusara. Nagdunay mga tao nga nagsakit na ang tutunan og pagtak para kaming matagaan lang og labaw pa sa pakpak. Bahala na. Ako na nasugdan ako paghampak, pagligid o pagkamang. Wala naman siguro kung rason para kaning dula undangan. Mao naman ni ang adlaw nga akong gipaabot nga ang tanan ihatag utok sa akong makapot. Tinuod, nagkalisod sa tunga-tunga. Pero taysa, mao siguro ni ang sukli sa tanang pag-antos nga akong gisugal ug sa mga kusog nga walay duha-duha na akong gibunal kay murag naan mo kuski na tumiyan sa akong magianan. Bitbit na sa taglupo ko mga kamot ang medalya nga akong giampuan. Katapusan sa pangos ug lukaka. Medalya sa kadaugan na angkon ko na apat na liwalas sa akong karong natagamtaman. Medalya sa kadaugan. Charot. Medalya. Charot. Party sa akong dughan nagbangutan. Ma. Asa na ka?